U mene djedo nije imao leba, otišao u pekaru našoga kolega, rekao mu druže slušaj vamo, nema leba, kaže jebote hleb, gledaj tamo, to ide kad treba, znaš koliko je debela, ko da ima 165 kila, ko jebo ga hljeba, ono nas jebo sam se, ganga se smije, ali tu je kraj intra, vidimo se prijatelju moj, jedem ironično za vas, prekonično za vas. PHT bebe. Ja, kad jedem špagete, znaš, ja tu se skuham za 5 minuta, ja 5 kila pojdem i ova mama mi kažete sine, spremi nam još 5 kila špageta. Znaš, špagete volim. Jarone, nemoj mene o špagetama priča, nemaš pojma koliko se i nanos izvukla. I vuću do kraja života. Ja, dilam špagete. Možeš vuć žutu špagetu, možeš vuć belu špagetu. Ja, oca mi ovaj špagete skuham i pojdi. Ja dilam špagete ispod ruke. I svi znaju da mi je prva roba klasa. Špagete su kukurac. I evo sve ako nisu volke špagete. Ja volim antraks špagete. Neko voli antraks, ali ja na tone, na palete špageta mogu da izvučem na nos sve. Ja 60 kubika preko kolumbijske granice prošvrcala, šljevala ih ko hamur u prahu jebote. Znaš kako vodenica radi, to nije normalno za traktor jednaki. Tijesto se pravi od špageta. Petak, DJ tijesto, bube. Džuma, harmonika, password. Ja sam Don Donova za špagete, nema nikog iznad mene. Ja volim špagete više nego se materim, jebote, ljebi špageta. Pa nisam ja vukla to odavno. Ja našao burmu u kajmaku, prste da poližiš, dušu da povratiš. Jesam se pukla na valja. Ne seri, gdje špagete, jebem ti žito, na križi sam, leđa me boli, gdje špagete, jebem ti. Špagete se kuhaju s kamenjem. Ja sam juga, Ja mogu očima da savijam špagete, ne moraj se kuha. Man sjače špageta savijaju kad sam gladna, noš. Jo sa špagetama štemam zidove. Ja štemam mamu, mam štemam. Imam bronhitis u špagetu. Daj mi špagete, izvršću te, špagete, daj. Sajota špagete spremila. Onuna. Rakija, žene i špagete, ima li šta bolje? Ja s babom kad sjedem, uzmem zamezati špageto s rakijom. To ore. Ja se zovem Milica Špagetović. Ove godine planiramo oko 20 duluma špageta, posijali smo ta. Anđele, donesi mi špagete, Anđele. Bolje vam je da ispoštujete što ste obećali špagete posle misije ove. Zig Heil, daj nam masone na lomaču i onda jedemo špagete. Hilma je bio naš čovjek, on je volio špagete isto. Špagete. Špagete! Partizani su jeli špagete. Bruce Lee se zadavio špagetom. Tupak je jeo špagete lopatom. Usta ih stavljao, jebao majku, je sprnava lopata od baljeg i sve. Ja se toliko najela špageta, meni beton na nogama ništa ne može pomoći. Sad kad me bacilo u vodu ne bi se ugušila tu špagete. Špagete su brežljeba. My daddy brings me spaghetti. Spaghettos, and we ate a lot of spaghetti. My dad's 50 cent is have a lot spaghetti. Spaghetti, spaghetti, spaghetti. And spaghetti, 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 spaghetti. Sam da kažem, ovo su posljedice rakije. Pozdrav.